Governu liuhusi Ministériu Edukasaun husu ba okupante resintu eskola atu ho voluntáriu hamamuk tiha fatin, tanba sei la iha indemnizasaun ba sira. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, informa asuntu ne'e ba jornalista sira, tersa-feira, iha loron 11 fulan Fevereiru, tinan 2025, iha salaun INFORDEPE, Balide, Dili. Governante ne'e reforsa, governu sei la selu indemnizasaun ba komunidade ne'ebé okupa arredór eskola nian, tanba ne'e patrimóniu Estadu nian. Okupante sira ne'ebé okupa arredór eskola nian. Ida-ne'e kompeténsia ne'e iha Diretór Edukasaun Munisipál, ne'e, fó tiha kompeténsia ne'ebá. Para atu nune'e Edukasaun Munisipál trata ho Prezidente Autoridade Munisipál, oinsá para bele livre komunidade sira ne'ebé mak okupa hela resintu de eskola. Ke nia kan hela perumahan guru ida, nia kan patrimóniu do Estadu, nia kan patrimóniu Estadu. Se halo buat ida ne'ebá, klaru ke labele, ita indemnizasaun. Uma Estadu mak halo, Estadu Indonézia halo tiha uma, terus ita ukun an, klaru ke ne'e patrimóniu Estadu, Timor-Leste nian. Ami ba sira ba, se karik iha indemnizasaun ruma, loos indemnizasaun lae, iha buat ruma para bele sirkula sira sasán fila ba foho, ne'e orsida para pesquisa. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.